El bosque silente. Un grupo de amigos, ansiosos por explorar la belleza natural de un bosque que llevaba el nombre de El Bosque Silente, emprendió su aventura en una soleada tarde de verano. El lugar había sido descrito como un paraíso de tranquilidad, pero pronto descubrirían que las apariencias engañan. Al principio, todo parecía normal. Los amigos caminaban por los senderos del bosque, escuchando el susurro de las hojas y el canto de los pájaros. Pero a medida que se adentraban más profundamente, un cambio sutil comenzó a manifestarse. El sonido de sus pasos se desvanecía gradualmente, como si el bosque estuviera absorbiendo cada rastro de sonido que intentaba crear. El silencio se volvió abrumador, y el grupo de amigos sintió que estaban en un mundo